Ecche Tripura Rajya Porisodor Sikkha Habiding Aniruddha Chakmar 25 lakh tenga paragiri gurinei mari hana bisoye je Tripura sorkare enquiry suru gocche, se byapare ei special report-an present guribar jangor. Ecche 31 July 2024 tarigor Tripurar Siyendon Potrika report gocche de Tripura Chakma Samajik Rajya Porisodor neta ar Sikkha Habiding Education Secretary Aniruddha Chakma 25 lakh 24 hajar tenga mari hana byapare Tripura government-e enquiry order gocche. Kanchanpur elakar Dasda Rural Development Block-or technical assistant elode somoyot Aniruddha Chakma 25 lakh 24 hajar tenga mari heye. Se poredi tare sorkari sagorittun nigile don. Gelle 11 March 2024 tarigot Tripurar Chief Secretary order-o pore Aniruddha Chakma 25 lakh 24 hajar tenga mari hana byapare enquiry guribatte ekko tinjonye enquiry team baneyon. Enquiry team-or head olode Kanchanpur Sub-Division-or Sub-Divisional Officer Mr. Pradeep Krishna Raj, IAS, Dasda Block-or BDO A. Darlang ar Kanchanpur Area-r Executive Engineer Somendra Bhowmik. Suno mote je 25 lakh 24,768 tenga Aniruddha Chakma mari heye, sigun bile NREGA tenga, mane hub gorib dukke manjor tenga. Siyendon Potrika hoyede hono jador samajik neta, specially Sikkha Habidingo dukke manjor corruption-ot jorito ona thik noi. Chakma somajot o bile Aniruddha Chakmar 25 lakh 24,768 tenga mari hanar byapare proshno uder. Chakma Reporter-e degette Bharodot tenga mari heye ekdagi Chakma samajik netaune ek party oyon. Hollongi Airport-or displaced victim-unor tenga mari heye accused-unore Arunachalot, Mizoramot ar Tripurar ekdagi samajik neta bohot promote gocchon. Hollongi scam-an enquiry guribatte jenei scamster-unottun tenga henei Arunachalot ekdagi neta bhrostachari oyon. Ekko party onei joint press statement porjonto don. Bharodo Changmaunor jador pagaraunore sinena usit ar sotorko thana usit. Manjore pagara boddor nam diye Aniruddha Chakma ajole Changma jador pagara ejebe porisoy par.